Salut les filles, aujourd'hui je reviens avec un tuto make-up de ce maquillage là. Alors c'est un maquillage assez compliqué mais franchement j'ai fait de mon mieux pour tout bien vous expliquer. Comme ça, ça change un peu des maquillages classiques. Voilà, je voulais commencer avec du lourd quand même. Et ensuite je vais me calmer. Donc si vous aimez bien ce maquillage, bah continuez. Alors, je vais commencer par appliquer ma base, c'est celle de chez Sephora. Elle est censée combler les pores et affiner le grain de peau. Alors, je l'applique sur les joues, le menton, le front et le nez. Puis partout sur mon visage. J'estompe, j'estompe, j'estompe. Je mixe mes deux fonds de teint, celui de chez MAC et celui de chez Lancôme, avec un pinceau épais. N'oubliez pas d'estomper sur votre cou pour éviter les démarcations. J'estompe encore mieux avec mon Beauty Blender. Je l'ai eu chez Yves Rocher. Avec un pinceau épais, je viens prendre une poudre libre. Bon, moi c'est une poudre trop bébé, mais bref, on s'en fout. Je vais l'appliquer sur mon fond de teint. Pour mes sourcils, j'utilise la Deep Brow d'Anastasia Beverly Hills en teinte Ebony avec un pinceau biseauté, très rigide quand même. Je fais la même chose de l'autre côté. Je regarde bien si les deux sourcils sont symétriques. Puis je viens appliquer mon concealer juste en dessous des sourcils, vraiment tout collé. Pour ce faire, j'utilise la palette à contouring de chez Sleek Makeup. Je viens estomper, toujours avec le même pinceau biseauté. Avec mon Beauty Blender, j'estompe encore plus. S'il vous plaît les filles, n'oubliez pas cette étape parce que sinon ça fait vraiment un trait super gros et pas joli du tout. Je viens maintenant avec mon concealer de chez LA Girl et je vais l'appliquer sur ma paupière. Ça permettra que mes fards se voient mieux. Avec un pinceau épais, je viens poudrer. J'utilise ma poudre de chez Banana. Premier fard de transition, un orange de chez Kiko, le numéro 138. J'applique avec un pinceau estompeur très épais. Et je le mets vraiment tout en haut de la paupière immobile. Surtout quand on a des petits yeux comme moi, vaut mieux mettre ses fards très très haut. J'estompe, j'estompe, j'estompe. Puis avec la palette Morphe 3502, je viens intensifier le orange en mélangeant ces deux couleurs au-dessus. Maintenant, on va faire un cut crease et pour ça, je vais utiliser un concealer de chez Je mets Maybelline. Je le mets au centre de ma paupière et regardez, juste à cligner des yeux vers le haut pour qu'une démarcation apparaisse et ensuite, j'ai juste à relier tous les points de ma paupière mobile. Ensuite, je viens poudrer, toujours avec la banana. Avec une palette colorée, je ne sais pas d'où elle vient, donc je ne pourrais pas vous dire. Je prends la couleur bleue, plus mon spray fixateur de chez MAC. Je viens vaporiser mon pinceau plat.
Je repasse mon fard à paupières orange au-dessus pour que vraiment les deux se fondent bien ensemble. Avec un fard à paupières liquide doré et un pinceau très rigide, je prélève la couleur dorée sur le pinceau pour plus de précision car l'applicateur du fard à paupières doré est trop épais. Je viens tracer une ligne avec le doré juste au-dessus du cut crease en fait, au milieu entre le fard de transition et mon fard bleu. Prenez votre temps, soyez précise, il n'y a pas le feu et ça devrait le faire. Puis je viens remplir mon coin externe de l'œil, toujours avec le doré. C'est censé former un espèce de triangle, voilà. J'ajoute de la colle avec un applicateur en mousse pour pouvoir poser mes paillettes ensuite. N'importe quelle colle fait l'affaire, hein, que ce soit pour les paillettes ou les cheveux, ça marche. Voici mes paillettes, c'est un peu comme des feuilles d'or en fait, c'est super joli et ça brille, parfait. Prenez votre temps pour l'appliquer, il faut vraiment que ce soit harmonieux. C'est pas grave si ça fait des chutes, on va venir estomper ça ensuite. Avec un gros pinceau, du coup on va pouvoir enlever les chutes. Place au contouring, alors je reviens avec mon concealer Maybelline et je le mets en triangle. Sur le menton, sur le nez et sur le front. J'éclaircis encore avec celui de chez LA Girl. Je magnifie le contouring avec la poudre libre. Avec la poudre banana, je viens faire ce qu'on appelle du baking, c'est-à-dire que je viens poser la matière là où j'ai mis le concealer et je laisse reposer. Je prends mon eyeliner et je commence du centre de la paupière, puis je remonte. Petit à petit, je prends vraiment mon temps. Je fais la même chose en partant du coin externe, puis je remonte pour rejoindre la pointe que j'ai déjà tracée. Je reviens du centre de la paupière et puis j'avance vers le coin interne de l'œil cette fois. Pour finir, je remplis mon trait tout simplement. J'utilise ma poudre Studio Fix de chez MAC pour enlever mon baking. Je pince mon pinceau avec mes doigts pour l'enlever plus facilement sur l'arête de mon nez. Je viens fixer ce que j'ai déjà fait avec le fixateur MAC. Je prends mon highlight mais je sais plus d'où il vient. Je le place sur l'arcade sourcilière. Le coin interne de l'œil. Le bout de mon nez. Le creux. Et mon arc de cupidon de ma lèvre. Avec un pinceau épais biseauté, je viens faire les joues en souriant. Ça me permet de remonter mes pommettes et de mieux voir là où je dois placer le produit. Pour accentuer le glow, je viens passer avec la palette de Anastasia Beverly Hills. Je prends la couleur Moonstone et je la mets partout là où j'ai placé le premier highlight. J'utilise la palette à sourcils de chez Sleek, la couleur marron, parce qu'en fait elle est trop claire pour mes sourcils. Et je la mets vraiment pour creuser mes joues.
Voilà le résultat, il faut que ce soit bien estampé, pas trop de démarcation et le tout est joué. Place aux lèvres maintenant, j'utilise un rouge à lèvres de chez Kiko, un vieux rose, la couleur 405. Par-dessus, je place un gloss de chez MAC, un vraiment rose Barbie. J'allais oublier le mascara, c'est un de chez Kiko. Dernière étape, le spray fixateur. Je vaporise mes cheveux et voici le résultat final. Check it out, baby. Too high, baby. Show your ride, baby.